Nyab thiab niam pog tsis sib haum, niam pog tuag ua dab, rov los caum tub thiab nyab. Yog ib zaj dab neeg dab tuag txaus txaus rhiab txaus ntshai tag kev nkaus li. Es yuav coj yaum caw tag nrho nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog tsoom saib sawv daws txhua txhua leej txhua tus dua, ho sib cog ua lub siab ntev soj qab los nrog kuv dab neeg Hmoob koom mloog nyob li txoj no mus ib nyuag pliag ntshis tom ntej no dua thiab. Nyob li zaj dab neeg xwm txheej no kuj tshwm sim nyob rau hauv lub zos Tiaj Ntseej thaum xyoo 1978 79 ntawd. Ces txawm muaj ib khub niam txiv nyob rau lub zos Tiaj Ntseej npe hu ua Txooj Kwm no. Mas Txooj Kwm thiab niam Txooj Kwm nkawd ob tug no mas tsuas yug tau tib tug tub xwb no na. Ces tus tub no mas yog ib tug tub twm zeej xwb, yeej tsis muaj nkauj muaj muam tsis muaj kwv tij li. Ces nkawd txawm hlub hlub tus me tub no tag kev no. Ces tus me tub no loj mas tus me tub no lub npe hu ua Txhiaj no na. Ces tus me tub Txhiaj no loj tuaj yog ib tug neeg zoo zoo nraug tag kev lauj. Lub cev mas yiag ntxiag xwb ho plaj plhu ntev dhawv dawb paug los hniav mas dawb paug mos nyoos xwb. Ces Txooj Kwm thiab niam Txooj Kwm nkawd tus me tub no mas zoo nraug tag kev li lauj. Ces txawm mus tham cov ntxhais nyob rau ib puag ncig hauv zej hauv zos no ntag lauj. Tiam sis mas cov ntxhais hauv no mas lawv nyiam nyiam tub Txhiaj tag kev tab sis mas tub Txhiaj yeej tsis nyiam ib tug kiag li no na. Ces tub Txhiaj txawm mus tham tham tau pog tim ib lub zos, lawv muab lub zos ntawd hu ua lub zos Hav Pob Txha no. Ces txawm mus tham tau ib tug ntxhais nyob rau puag tim Hav Pob Txha tid ces thaum no lauj, tub Txhiaj thiaj li rov qab los txog tsev ces thiaj li hais rau niam Txooj Kwm thiab Txooj Kwm nkawd hais tias, Niam thiab txiv lauj, kuv twb tham tham cov ntxhais hauv zos no tiam sis mas cov ntxhais hauv zos no tib co zoo ev xuas khib ev coj mus hem nyuj xwb ces tsis muaj ib tug zoo nkauj kiag li. Ces kuv nyiam lawv ib tug ntxhais Hmoob Vaj nyob rau puag tim zos Hav Pob Txha puag tid na. Es yog neb ob tug laus kav no ces kuv mus yuav tus tid coj los ua neb nyab ntag. Ces thaum no lauj, niam Txooj Kwm thiab Txooj Kwm nkawd thiaj li hais tias, Ub, me tub, es ua cas koj yuav mus yuav poj niam deb tag npaum li? Koj tus poj niam ntawd puas yog neeg ua noj ua haus, puas txawj hlub tej kwv yau? Tsis tag li ntawd lwm hnub ne ua puas hlub tau wb ob tug laus mus rau yav laus thiab mas? Ces thaum no tub Txhiaj txawm xav xav, tub Txhiaj thiaj hais tias, Ab niam thiab txiv, kuv mus tham mas zoo li kuv tus hluas nkauj ntawd mas yeej txawj txawj hais lus tag kev li, ncauj mas npliag lias xwb, hais lus rau tej kwv yau los ua twb zoo hais xwb, nyaj yuav hlub tau neb ob tug kawg. Ces thaum no tub Txhiaj txawm hais li ntawd rau niam no Txooj Kwm thiab niam Txooj Kwm nkawd lauj. Ces nkawd kuj zoo zoo siab tag kev hais tias, Ab, yog li ntawd tej zaum wb tus me tub xaiv hluas nkauj tag npaum li no ces tej zaum yuav yuav tau tej tug uas zoo thiab txawj hlub niam hlub txiv thiab hlub kwv hlub tij thiab no na. Tiam sis mas nyob li ntawm tub Txhiaj tus hluas nkauj ntawd mas, tub Txhiaj tus hluas nkauj ntawd yog ib tug neeg ncauj lus liab liab tag kev, yog ib tug neeg ncauj lus ntau ntau ho hais lus qhov twg mas ntsia pes nkaus xwb no na. Tab sis mas yog ib tug neeg zoo zoo nkauj tag kev, ob tog sib luag lub me pob tw mas loj chom cees xwb no. Ces thaum no lauj, ces tub Txhiaj txawm hais rau niam thiab txiv hais tias tej zaum yuav mus yuav tus ntawd coj los mus ua nkawd tus nyab ntag no na. Ces thaum no lauj, niam thiab txiv txawm pom zoo ces tub Txhiaj txawm npaj tuaj mus coj nws tus hluas nkauj ntawd ntag no na. Ces thaum no tub Txhiaj txawm tuaj mus mas yog tus hluas nkauj ntawd hu ua Ntxhiav no. Ces tub Txhiaj tuaj mus ntag lauj. Mas txoj kev tuaj mus ntawd mas yeej deb tsawv, ntshe yuav mus ko taw tau thaj tsam li ntawm 3 xuab moos ncua kev deb ntawd na, thiaj li tuaj mus txog rau lub zos Hav Pob Txha ntawd no. Ces yog tuaj mus ces txawm tsis tias tuaj ntxov ntsis thiab ho, txawm tuaj tau lig zog mas nyob kiag rau ntawm lawv lub zos Hav Pob Txha ntawd ib nyuag ncua los tom ntej zog tom no mas lawv yeej yog hais tias nim no cov neeg tuag ces lawv yeej kwv tuaj mus faus rau lub zeeg tiaj tom no xwb no na. Ces ua cas thaum uas tub Txhiaj tuaj mus txog ntua rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd mas ua cas aub mas tom tom tag kev tim lub zos Hav Pob Txha tag kev lawm. Ces ua cas hmo no aub yuav mus tom txawv tag npaum li ntawd lauj. Ces thaum ntawd ces tub Txhiaj txawm kom yos tuaj mus txog ntua mas tab tom cov neeg pw ntub ntsiag zog ntawd lawm ntag. Tub Txhiaj txawm tuaj mus hu tsuag tsuag Ntxhiav ces Ntxhiav txawm teb ntua ntag lauj. Ces ua cas thaum Ntxhiav teb kiag ces tub Txhiaj nrog Ntxhiav tham tham ib nyuag pliag zog. Ces txawm tham tej lo lus qab qab zib tag kev li ntag. Ua ciav aub mas tom sib lig qees rau tej qab zej qaum zos xwb lauj. Ces hmo no mas Tub Txhiaj twb hais tias yuav tuaj yuav ntxhiav ntag no tab sis mas ua cas hnov tej lub suab mas aub mas tom sib huas hnyev xwb zoo li tsis zoo sij hawm kiag li no lauj. Ces Tub Txhiaj thiaj li hais kiag rau ntxhiav hais tias, Ntxhiav, koj puas kam yuav kuv? Yog tias koj kam yuav kuv no ces kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Ces ntxhiav txawm zoo zoo siab tag kev no na. Ces ntxhiav txawm tias, Tau kawg los mas, kam kawg, wb twb ua nkauj ua nraug los ntev tag npaum li no lawm. Ces Tub Txhiaj thiaj li hais tias, Tam sim no mas wb tsis tshua tau luag mus rau qhov aub tom tom tag kev li ces cia ib nyuag chim kawm lig zog es aub txhob tom tom tso. Luag tej laus tias txoj kev mus sib yuav no mas, mus pib lub neej tshiab no mas kawm nim no aub tsis tom ho qaib tsis qua, npua tsis quaj mas thiaj li mus sib yuav tau no ces cia ib nyuag chim zoj tso no na. Ces txawm nyob nyob ib nyuag chim zoj ntev loo thaj tsam li ntawm nim no 11 moos ib tag hmo tej ntawd xwb lauj. Ces ua thaum no ntag lauj, ntxhiav txawm sawv tsees los mus ces nrog Tub Txhiaj los mus ntag lauj, nkawd los mus sib yuav ntag. Nkawd txawm taug kev nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos los mus hla dhau plaws lawv lub zos ua cas aub yeej tsis tom ib tug kiag li ntag no na. Ntsiag to xwb ntag no lauj. Ces nkawd txawm nrawm nroos nrawm nroos los mus txog ntua rau lub hav toj ntxas uas nim no nyob rau lawv lub zos hav pob txha ntawd cov neeg tuag es lawv coj tuaj faus ntawd ntag no na. Ces ua cas tshwm plaws rau lub zeeg tiaj ntawd xwb ces ua cas txawm hnov qeej thiab nruas mas nrov ntig ntig twg twg ho nrov hlib hlib hlawb hlawb puag tid los ntag. Ua cas ne, ua cas ho nim no tshuab qeej ntaus nruas cuag li dab tsi puag tid los thiab. Ua thaum ntawd ces nkawd plaub xob vog ntag lauj. Nkawd thiaj tias tos me tso soj, nyob twj ywm seb puas muaj neeg kab teeb los tso. Tab sis mas hmo no mas lub ntuj yeej qaim qaim hli rawv thiab no na. Ces ua cas ntaus nrov ntuj twg tshuab qeej nrov hlib hlawb puag tid los ntag lauj. Ces nkawd txawm xav zoj hais tias, Ab, khiav nkaus ntawm qaum kev no tso seb yog dab tsi tso ua cas txawv tag npaum li no, tsis tau hnov ib yam dab tsi yuav nrov txawv tag npaum li no na no na. Ces txawm nyob zoj ib nyuag pliag zoj ua cas zoo li txawm tsis ntaus los lawm ne, txawm ntsiag to lawm ntag no lauj. Ces thaum ntawd Tub Txhiaj thiaj hais kiag rau ntxhiav hais tias, Kav liam, wb mus tsuag tsuag, tej zaum ntshe hnov xyw dab tsi xwb no na. Ces ua cas tam sim ntawd xwb ces nkawd nyuam qhuav rov qab los mus hla dhau plaws lub tiaj toj ntxas ntawd los mus rau tom ntej zog no, phab uas hnov ntaus ntaus nruas ntawd xwb ces ua cas cov qaib mas quaj zaj qees ntawm lub tiaj toj ntxas ntawd tuaj ntag na, tus qaug qeeb puag ta lawm no los muaj li ntag. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li no lauj? Kav tsij tsuag tsuag na, tej zaum yog dab poj ntxoog dab toj ntxas lawm xwb ntag lauj. No ces tuav kiag ntxhiav tes ces Tub Txhiaj nkawd dhia ntag lauj, ntshai tsis ntshai li ces khiav los mus ces khiav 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 los mus txog ntua sab ntav toj sab tim no ntsia ntsoov rov qab rau tim uas lub tiaj toj ntxas tid ntag ces ua cas rov qab hnov mas tshuab qeej ntaus nruas mas nthi nthi nthawv nthawv puag tid nthi nthi nthoov nthoov puag tid tuaj lauj. Ces nkawd mas ntshai tsis ntshai li ces nkawd khiav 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 los mus ces los mus txog ntua rau puag tom ib tog kev puag tom no, tab tom yuav hla los mus dhau rau tom Tub Txhiaj lawv zos ntag no na, tom zos Roob Ntseej tod ntag no na. Ces ua cas hnov kiag tib lub raj kub twg mas nrov pub pub no puag tim qub qab tuaj, ua cas zoo li dab toj ntxas ntawd, cav txawj los pom tuag thiab cav txawj nim no uas ntaus rog thiab los ua cas lauj, ua cas yuav mus nrov txawv tag npaum li, txias siab kawg nkaus li. Ces nkawd ob tug me niam txiv ces ceev tsis ceev los mus ntag, hmo ntuj hmo teb nti li no los, los mus yuav siab tshiab los yeej tsis tau hais tias yuav nim no tau ua si ib pliag ntawm tej nyuag kev ntawd es nta hneev me ntsis thiab tso ntag no na, ces yeej tsis tau pom dab tsi li ntag os. Ces nkawd txawm los mus ces ceev rooj los mus txog ntua puag tim zos puag tim no ces thiaj li hais kiag rau Txooj Kwm thiab niam Txooj Kwm nkawd tias, Niam thiab txiv, nim no kuv coj tau nyab los lawm os, sawv los lwm qaib lauj. Ces Txooj Kwm thiaj li ncaj nraim mus txog ntua tom cooj qaib ntag lauj, mus nte kiag tau ib tug lau qaib sim loj tas zog rog rog tag kev li, los mus lwm kiag nkawd tag nrho ces thiaj hais tias, Me tub thiab me nyab, los mus hauv tsev os. Ces nkawd thiaj li ncaj nraim mus txog ntua rau hauv tsev ces mus zaum kiag hauv tsev xwb mas zoo li nkawd mas ntshai ntshai ib yam dab tsi ntsej muag tuag tag li ntag no na. Ces niam Txooj Kwm thiaj li los mus ntsaub taws tsuag tsuag ces mus nte ntho tau ib tug lau qaib sim tod coj los mus tua kiag rau lawv noj no na. Mas nyob rau lub caij nyoog sij hawm thaum no mas twb yog yav ib ib tag hmo dua npaim li ntawm 1 moos nce rau 2 moos ntawd lawm no. Ces thaum no ces twb yog ib tag hmo dua no lawm los coj nyab los tshiab tshiab ces yuav tau ua hmo noj lawm. Ces txawm mus ntes kiag tus qaib coj los mus tua tsuag tsuag ces niam Txooj Kwm los mus ua tsuag tsuag ntag na. Ces Tub Txhiaj thiab Ntxhiav nkawd thiaj li qhia kiag tias, Niam thiab txiv, ua li cas wb los mus txog ntua rau pog tim lawv lub tiaj toj ntxas pog tid na ho ua cas wb hnov ntaus nruas thiab tshuab qeej mas tsis paub piav li ntag na. Ho hnov tib co mas suab mas txawv tsis txawv, hnov suab qaib qua tej mas qua tsiaj qees li ntag ho. Wb los txog pog tim roob tim no mas tseem tshuav uas tseem hnov lub suab mas nim no ntaus rog mas tshuab lub niag raj kub tug mas nrov pug nrov pug pog tim roob toj ntxas pog tim tuaj tiag. Mas wb mas ntshai tsis ntshai li ces wb khiav khiav los wb thiaj li sab tag npaum li no. Ces thaum ntawd lauj, Txooj Kwm thiab niam Txooj Kwm nkawd mas yeej ntshai tag kev nkaus li ces nkawd thiaj li tias, Ub, yog li ntawd no mas ib tsam nej ob tug me nyuam muaj mob ne yog ua cas? Ces thiaj li txawm mus tsa tsa ib tug txiv hlob ces tus txiv hlob tuaj txog. Ces tus txiv hlob thiaj tias, Txhob rawm maj, cia peb muab ob tug me nyuam coj los mus ua plig puv peb tag kis ntawd tso, peb mam li muab daws dua npe tso, thiab peb mam li muab hu plig rau, nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab tej zaum ntshe nkawd los ces tab tom ncaj luaj lub sij hawm ces thiaj li hnov li ntawd xwb no na. Ces txawm sib txib kiag tau ob tug nim no hluas khov kho mus npaj fi xov ntag no ces lawv tab tom nim no noj mov ntawd ces mus hu tuaj ces sib tham piav ces ua cas txawv tag npaum lauj, tsis tau luag mus fi xov li ntag no lauj. Ces cia kaj ntug tso mam li mus no na. Ces txawm nyob nyob ib nyuag chim zoj ces zoo li lig lig tag kev nkees nkees lawm thiab ces rov qab mus pw lauj. Ces cov neeg txawm mus pw tag ces sib tham sib tham li ntawd ces lawv txawm mus pw tag ces nim no lawv khub niam txiv uas Txooj Kwm no thiab Tub Txhiaj nkawd khub niam txiv tshiab no los mus pw lawm thiab. Ib nyuag chim zoj ces txawm kaj ntug sim txoog ces ob tug tub tuaj mus fi xov mam li tuaj mus lawm. Ces thaum tuaj mus fi xov tag los lauj, puv peb tag kis ntawd ces muab Tub Txhiaj nkawd hu plig rau ces ho tsis muab hloov pe no na, ho tsis nco qab hlias thiab ces ho tsis muab hloov pe ces nim no lawv mam li tuaj xaus tshoob xaus kos tag rau niam tais yawm txiv puag tim zos hav pob txha tag ces Ntxhiav thiab Tub Txhiaj nkawd mas yeej yog ib khub niam txiv sib sib phim tag kev, niam los zoo nkauj npaum ho txiv los zoo nraug npaum li thiab ces yeej sib phim tag kev li. Mas tej neeg nyob rau nruab zej nruab zog yeej hais tias, Ob, niam Txooj Kwm thiab Txooj Kwm, neb tus nyab thiab tus tub mas sib phim tiag tiag li, ntshe yeej yog ntawv nyiaj keeb quaj txwm, ntawv txij ntawv nkawm los nim no ua txij ua nkawm tiag tiag lauj no ces lawv mas qhuas qhuas tag kev ntawd. Lawv mus ua neej tau thaj tsam li ntawm rau lub hli rov tom qab xwb ces ua ciav Ntxhiav yog ib tug neeg ncauj heev heev tag kev ho ncauj liab liab ho hais qhov twg mas ntsia pes nkaus xwb pub pab pub pab xwb ntag no na. Ces ho thaum no lauj, ces tsis haum niam Txooj Kwm li lauj, ces yuav mus teb los sib ceg ib zaug ho yuav los tsev los sib ceg ib zaug li ces ob thaum no ces niam pog txiv yawg tuaj ib tog ho tub thiab nyab tuaj ib tog lauj, ces los cov kem tsuab tsis sib haum li ntag lauj. Ces thaum no ces hnub twg yog tub thiab nyab mus teb lawm ces niam thiab txiv nyob, hnub twg niam thiab txiv mus teb lawm ces tub thiab nyab nyob no xwb no na. Ces tsis txawj sib hais tsis txawj sib coj, lub neej ces ntxhov li hnyo lauj. Ces txawm muaj ib hnub, ces Tub Txhiaj txawm coj Tub Txhiaj tus poj niam uas yog Ntxhiav nkawd mus teb lawm. Ces hnub no ces ua cas thaum nkawd los tsev ces nkawd txawm tsis de zaub npuas ces los txog ces ua tsis muaj zaub npuas pub npua lauj. Ces niam pog thiab nyab nkawd sib cav ces sib ceg lauj. Ces loj cov kem tsuab ces cov neeg nyob nruab zej nruab zog mam li tuaj saib ces ub thaum no mas Tub Txhiaj tus poj niam no mas tab tom muaj ib plab me nyuam pom pom tsawm tsawv lawm thiab no na. Ces ua sib cav sib ceg kawg zog ces niam Txooj Kwm xav tsis tau ces niam Txooj Kwm chim chim tag kev ces niam Txooj Kwm txawm hais, Nim no yog phem tag npaum li no ces kuv mus tom teb tsis txhob lawv kuv qab tuaj na, hnub twg kuv los ces neb mam li ho tuaj no ces ub thaum no ces yus txawm yog ib tug txiv neej yawg los yus tus poj niam thiab yus niam tsis sib haum lawm ces hais los hais tsis tau li, zoo li yus ces yog me nyuam yaus lawm xwb no na. Ces thaum ntawd ces yus tsis tuaj yus tus poj niam tog los ib chim ces ntshe ho tsis tau nrog tus poj niam pw thiab, tus poj niam yuav tsaug taw rau yus poob qab txag thiab ces ob uv lauj. No ces Tub Txhiaj txawm uv yog poj niam ces zoo li txawm tsis tshua hlub leej niam lawm ntag no lauj. Ces tus niam no leej niam uas Txooj Kwm thiaj li ntim tsuag tsuag txhuv ces loj cov kem tsuab ces taug kev nrawm nroos mus rau puag tom teb lawm lauj. Ces ua cas npau npau taws tag kev thiab ces txawm tsis lawv qab mus no na. Ces niam Txooj Kwm mus txog tom teb ntag lauj, twb tsaus tsaus ntuj tag kev lawm ces niam Txooj Kwm mam li mus nyob ces kaj ntug tag kis no na. Ces ntshe twb ua ib hnub teb ces yuav los mus tsev ntawd ntag ces twb mus de tau ib kawg zaub npuas, ib tsuag zaub npuas no los mas coj los mus tso rau saum lub txaj tib si lawm ces ob yuav mus tsev los cas zoo li chim chim tag kev lub siab tsis kaj li. Ces txawm cia li mus dai caj dab tuag lauj. Ces thaum no nyob li ntawd Tub Txhiaj thiab Ntxhiav nkawd ces yeej tsis paub li ntag. Txooj Kwm los zoo li Txooj Kwm thiab tsis tias yus tus poj niam twb mus teb lawm ces lawv qab mus thiab no los mas txawm tsis mus li thiab no lauj. Ces ua dai caj dab tuag ces cov tom zos tom tsev yeej tsis paub dab tsi li lauj. Ces nyob nyob tau muaj ib hnub ob hnub rov tom qab ces ua cas yeej tsis pom leej niam los li lauj. Ces cov neeg nyob nruab zej nruab zog ntawd mam li hais tias, Txhiaj, ua li cas tsis ob hnub peb hnub los no tsis pom koj niam li na? No ces mas tias, Kuv niam mus pw rau tom teb lawm na. Lawv cov laus neeg mas hais tias, Ob tug me nyuam na, nej sib ceg sib cav mas loj cov kem tsuab li ntawd ib tsam koj niam tu tu siab tag kev, cia li lawv qab mus xyuas koj niam tom teb lawm, ib chim koj niam ho mus txob yeeb txob tshuaj li cas lawm no na. Ces thaum no lauj, Tub Txhiaj nkawd mam li tuaj mus ces ob thaum tuaj mus txog ntua ua ciav dai dai viav vias ho tib tug tsam rhiv plaub hau mas npog luas txawv tsis txawv hauv tsev thiab lauj. Ces nkawd mas ntshai tsis ntshai li ces xav zoj zaum no ces niam tuag tiag lauj. Ces nkawd thiaj li quaj ntug qw teb khiav rov qab los mus tsev ces thaum los mus txog tsev ces mam li los hais kwv hais tij sawv daws lauj. Ces sawv daws mas chim chim tag kev rau nkawd tub thiab nyab no ces lawv lam tuaj mus ces thaum tuaj mus txog ces ob yoov twb nteg qe puv niam Txooj Kwm tej qhov ncauj qhov ntswg di ncauj di muag tej ntawd tag li ntag ho. Ntuj, ua li cas es twb muaj muaj kas lawm thiab lauj. Ces lawv mam li muab txo mas txo plhuav saum niag tsev teb los mas nrov qawg no ntag no lauj. Ces ua cas yuav mus txaus ntshai tag kev lauj. Ces lawv mam li muab kwv tib tug mas tsam rhiv ho o wv dub nciab los xwb no na. Ces ua ntej thaum ntawd mas twb muaj ib tug txiv tsev ob tug txiv tsev ntawd tuaj mus yos hav zoov nyob rau ntawm lawv thaj teb ntawd. Ces lawv thaj teb ntawd mas yog ib thaj teb xov laj kab kem nyuj xwb no na. Ces nyob kiag rau ntawm qaum tsev ntawd pem xwb no lauj, muaj kiag ib tug maum nyuj dub tuag li li tag kev nyob rau pem no na. Ces thaum ob tug txiv tsev no los mus txog tsev ntawd ces yeej tsis piav li cas rau cov neeg li os. Tab sis mas ua ciav thaum lawv mus kwv kiag niam Txooj Kwm los txog mas tib tug mas tsam tsis tsam lwj tsis lwj li ntag. Ces ua cas tus neeg no nyuam qhuav tuag zoj tsis ntev no xwb tseem siv lwj thiab tsam tag npaum li no li. No ces lawv tuaj mus muab niam Txooj Kwm ntawd ua dab ua qhua ces lawv mam sib piav ces ob tug txiv tsev ntawd mam li piav hais tias, Ob, nyob ntawm ua Txooj Kwm nkawd thaj teb ntawd tus qaum laj kab pem toj ntawd muaj ib tug maum nyuj dub tuag mas lwj thiab tsam tag kev nyob rau pem lauj. Es tsis paub hais tias yog leej twg tus no, seb peb neeg hauv zej hauv zos no puas muaj nyuj tuag li cas lauj, seb puas muaj nyuj ploj li cas na. No ces thaum no mam sib tham ces tus twg los tus tias kuv li mas yeej tseem nyob, tus los hais tias kuv li los yeej tseem nyob txhij thiab, tus twg los tus tias yeej tsis muaj nyuj ploj nyuj tuag li cas li ntag no na. Tab sis mas ua cas niam Txooj Kwm lub cev es yuav mus lwj tag npaum li ces thaum lawv coj los mus txog tsev coj los mus ua dab ua qhua ntawd mas qe yoov mas ntau li ntau xwb ces kom tus tub thiab tus nyab nkawd los rhaub dej ntxuav mas lawv tsis pab li ntag no na. Ces nkawd ob tug me nyuam ces lam li lam xwb ho ntshai tsis ntshai li ces lam los mus rhaub dej ntxuav tej nyuag qe yoov ntawd los mus kuam tej nyuag ntawd pov tseg tag ces lawv mam li muab kho khaub ncaws rau hnav mam muab ua dab ua qhua xwb no. Ces ua txaus ntshai tag kev lauj. Ces thaum lawv muab hnav khaub ncaws tu tau ces niag zam mas muab khaub ncaws ntau ntau tag kev rau hnav thiab mas tib tug niag mas tsam su phoob ho zoj rau saum niag nees mas ib sij mas ntshav mas ntws tom qhov ncauj los mas nplij nploj nplij nploj nplij nploj no rau pem niag qab nees xwb. Txaus ntshai heev lauj. Ces lawv mam sib tham sib piav nyob zov niag tuag ntawd niam Txooj Kwm no ces nyob nyob ces tau muaj ob hnub peb hnub tom qab ntawd ntxiv mas lwj tsis lwj ho tib tug mas phwm zab phwm zuav xwb ho pob zab pob zuav lawm xwb lauj. Ces lawv thiaj li tias kwv coj mus faus pov tseg lauj. Lawv thiaj li mam muab niam Txooj Kwm lub niag cev ntawd kwv coj mus faus pov tseg rau pog tim ub lawm. Ces thaum lawv sawv daws muab kwv coj mus faus tag ntawd los ces ua cas nyob rau thawj thawj hmo no xwb ces txawm los hnov quaj quaj ntag no na. Hnov quaj quaj ho zoo li los mus khob daim niag tawv nyuj uas lawv tua niag nyuj rau es muab daim niag tawv nyuj ntawd ziab rau nram qab khav ntawd. Phov mas nrov kuj kaug kuj kaug ho nyiav ub eb ub eb nram daim niag tawv nyuj nrad no lauj. Ces thaum ntawd lauj ces Txooj Kwm txawm mam mam tawm tau qhov rooj mus xauj seb ua cas lub suab ntawd ho thooj thooj niam Txooj Kwm no na. Ces txawm tsis tau pom poj ntxoog dua thiab ces txawm mus xauj ntag no lauj. Ces thaum tawm plaws mus xauj cas nres nrheev tib tug niag mas dub nciab ho plaub ntxhov poog nrad tiag lauj. Quaj mas pheej kov daim niag tawv nyuj mas rau hnov mas ub eb ub eb ho mloog tsis tau li xyov nws hais nws li cas nrad ces thaum no ces Txooj Kwm mas tshee tsis tshee li ces Txooj Kwm thiaj li rov voog los rau hauv tsev ces thiaj li qhia kiag rau Txhiaj thiab Ntxhiav nkawd tias, Ub, tub thiab nyab lauj, ua li cas tus nrad yog koj niam ua dab ua poj ntxoog los los ua cas ntag lauj? Ua cas es los mus nyiav tib tug mas hnyo dauj tsawv rau nrad tiag? Ces thaum ntawd ces lawv mas ntshai tsis ntshai li ces yeej tsis kam tawm mus xauj li ces thiaj li xauj kiag ntawm qhov rooj tag ntawd cov niag kis tsev ntawd mus rau nrad sawv tib tug zoo li cas nrad ho. Cas zoo li pom ob tug me nyuam me me aiv txij nkaus li yus chaw ncau no ntag os. Mas nrog tus poj niam nrad mas nim no kov daim niag tawv nyuj mas tsuas hnov klaug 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 no nrad ho. Tsuas hnov mas xyov nws yaim no dab tsi mas nrov nplij nplij nploj nploj nrad ho lub niag suab nyiav mas tsuas hnov e o e o no nrad xwb ces ua mloog tsis tau li ces ntshai tsis ntshai li lauj thaum no. Ces thiaj li los mus nyob kiag rau hauv tsev ces ntshai tas zog ces kaj ntug tag kis ces txhob muab daim niag tawv nyuj nrad coj mus cuab rau nrad lawm lauj. Thiaj muab daim niag tawv nyuj nrad coj los mus hlais tsuag tsuag ces coj los mus qha rau hauv tsuav ntxaij ces ua nyob kiag rau hmo thib ob no xwb no lauj. Ces ua ciav txawm pij pauj pij pauj pij pauj los thaum cov neeg pw ntub ntsiag tag ntawd ua cas aub tom tom tag kev ces lub suab ntawd txawm pij pauj pij pauj los mus txog tua ces txawm hais, Qhib qhov rooj, koj txiv, qhib qhov rooj, qhib qhov rooj rau kuv, no ntag no na. Ces ua cas zoo li yog niam Txooj Kwm lub suab ne. Ces thiaj li hais kiag hais tias, Tub Txhiaj, koj sim mus qhib qhov rooj saib yog leej twg hu hu na. Yawg thiaj li ncaj nraim mus qhib hlo qhov rooj ua cas pawv tsis pom dab tsi li. Xauj kiag rau pem rau nrad los cas tsis pom dab tsi li, ntuj teb ntsiag moo to xwb. Ua cas yuav txawv tag npaum no. Thiaj li kaw kiag qhov rooj rov qab los txog ntua ces thaum ntawd mas yeej ntshai lawm ntag lauj. Kaw kiag qhov rooj liaj khov kho rau ntag ces rov qab los mus nyob kiag tom txaj ces pw kiag. Ua cas txawm siv rov qab los mus khob khob qhov rooj nrov nrawb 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 no tod dua lawm thiab ntag no lauj. Tag nrho ntawd xwb ces ua cas txawm los mus koj khuav cov niag, nim no twm txiag ntawm uas ntug kaum tsev ntawd ntag txawm hais tias, Neb ob tug me nyuam phem kawg li na, kuv yuav los ua kom neb paub tso no. Ces ua cas tib pliag ntshis xwb ces txawm hnov los mus qhib kiag lub qhov rooj qib no ces toog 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 no los rau hauv tsev ntag na. Ces thaum los txog ntua rau tod ces los muab cov niag tawv nyuj tod noj mas nrov nplij nplooj nplij nplooj khij khooj khij khooj tod lawm ntag ces ua cas yuav txawv tag npaum. Ces noj noj soj tod tag nrho xwb ntag ces ua txawm kom yos los mus rau tom taj tom no ntag na. Tau los mus xuas xuas lub qhov rooj paim ntag ces ua li cas es yuav mus txawv tag npaum. paub li lauj. Xuas zoj ces txawm xuas kiag tau lub qhov rooj paim ces qhib plho lub qhov rooj qeb no ntag ces nkawd ob tug me thiaj li kab kiag teeb rau na ntuj. Ua cas es tib tug mas qhov muag poob tas rau ntawm ob sab niag plhu hov, txawv tsis txawv li, tib tug mas hnav tib ce niag zam tuag mas tib tug dab tuag txawv tsis txawv li. Ces Tub Txhiaj thiab Tub Txhiaj tus poj niam nkawd ces ib tsaug quaj qw khiav ces niag dab tuag ntawd cia li tib tag mos nkaus los rau nkawd no na. Ces nkawd kiag faib kiag ua ob sab ces niag dab tuag ntawd nrov poog rau saum nkawd lub txaj ces nkawd mas ntshai tsis ntshai ces ceev tsis ceev los mus rau tom leej txiv lub txaj ces thiaj hais tias, Txiv, ib niag dab tsi los rau tom wb tod mas los mus ib mos, koj sim mus saib seb mas. No ces Txooj Kwm thiaj sawv nkaus rab niag phom ces thiaj li kab kiag teeb ces mus xauj zoj ua cas paub tsis pom dab tsi li no na. Ces ua cas mas pom ntshav mas thiab tsw lwj tsw nyoos txias tom Tub thiab Nyab nkawd lub txaj xwb ntag. Ces nkawd mas tshee tsis tshee nyob rau tom txaj ho Txooj Kwm mas lam los mus nthe hlob nthe yau tab sis mas tshee tsis tshee li thiab. Thaum ntawd mas plaub hwj txwv xob nkim ho plaub hau ces nce ntuj tag nrho li lawm ces ua cas yuav mus txawv tag npaum no li lauj. Saib zoj tej ntawd ces tsw lwj tsw iab qhoob txiag xwb ntag ho ua cas tej ntawd mas pom ntshav yeej tshiab tshiab qub qub los tej ntawd li ntag ces ua thaum no ces Txooj Kwm thiaj li khiav nrov voog los txog ntua tom no ces thiaj tias, Tub thiab Nyab, ntshe yuav tsum yog koj niam chim chim rau neb los ua dab hem neb los caum neb lawm xwb ntag lauj. Ces thaum no ces Txooj Kwm los txog ntua rau tom no ces Txooj Kwm thiaj li hais tias, Koj niam na, koj tuag lawm na, koj ua dab ua poj ntxoog lawm na, koj tsis txhob los ua li no lawm na, txaj muag rau lub teb lub chaw na, koj txawm yuav los ua li no thiab mas tsis tau li na, tej zaum peb yuav ua neeb ua yaig thev kem koj kom tsis pub koj los rau peb vaj peb tsev los mus txeem peb zej peb zos li lawm ntag lauj. Koj los ces los zoo na, yog koj tsis los zoo koj pheej ua li ub li no ces yuav hu txiv neeb tuaj koj ntev kawm tu peb yam koj luv kawm tu ob yam ntag koj niam na. No tag nrho ces yus yus kiag li ntawd tag nrho xwb ces ua cas txawm lwj hnyav sab nraum zoov tuaj no lauj, no sab nraud tuaj ces Txooj Kwm mas ib ce tuag tas ces ntshai tsis ntshai ces khiav si los mus txog ntua rau tom txaj ces, Tub thiab Nyab, tam sim no mas koj niam ua dab ua poj ntxoog los lawm na, mas xyov yuav ua li cas li, nyob twj ywm tsis txhob tsaug zog kiag no ib chim koj niam txawm los muab nyem caj pas tuag thiab mas tsis tau li ntag na. No ces thaum no ces Tub Txhiaj thiab Ntxhiav nkawd mas tshee tsis tshee ntshai tsis ntshai li ces thaum ntawd mas lam nyob rau hauv tsev sib khawm ua ib pob ho zaum ua ib pawg tawm sis mas tshee tsis tshee li, twb yog tsaus ntuj hmo teb nti ntuj no tag npaum no tiam sis mas ua cas txawm tawm fws txias thiab ob tshee tsis tshee li. Ces nyob nyob tib pliag ntshis xwb ces ua cas txawm hnov kiag lub qhov rooj nrov dawg no ntag lauj, dawg dawg no tod ntag ces, Ob, tsis tau, ntshe koj niam rov qab ua dab los lawm ntag lauj no ces thaum ntawd ces Txooj Kwm thiaj li nthe teeg to tias, Koj niam na, koj tseem yuav nim no ua phem tiag ua dab ua poj ntxoog los li no thiab mas tsis tau li lauj. Peb yuav hu cov txiv neeb txiv tshuaj tuaj ua neeb, muab koj kem, muab koj thaiv, muab koj quas txheev no xob, muab koj tua pov tseg kom koj tuag rau zaum ob ntag lauj koj niam lauj. Koj tsis paub tias ua li no txaj muag rau teb rau chaw thiab txaj muag rau tej me tub me nyuam, ua li no tej me tub nyuam ntshai yus ho koj niam ho. Ces txawj txawj cem tag kiag cem tshaj kuv hais ntawd thiab no na. Ces tas ntawd ces ua cas txaus ntsuab to lawm ntag ces ua nyob nyob hmo no kaj ntug sib txoog ces ua mam mus saib nag ntuj, sab nraud mas tsis paub hais lus tej hneev khau mas los mus tsuj, tej hneev khau noog ntawd mas los mus tsuj rau sab nraud mas tsis paub piav li ntag. Tej qab khav qaum khav tej ntawd mas ntuj, yog khau neeg tuag xwb nkaus ces, hneev khau neeg tuag xwb nkaus ces lawv mas ntshai tsis ntshai li no na. Ces thaum no lauj, ces yeej paub kiag hais tias yog chim chim rau tus tub thiab tus nyab thiaj los mus ua li ntawd no ces lawv mas ntshai tsis ntshai ces hnub no xwb ces lawv muab lawv lub niag tsev rhuav ntag lauj. Lawv muab kiag lawv lub niag tsev rhuav tag nrho ces lawv thiaj li mus nyob kiag rau pem ib tug txiv hlob hu ua Tooj Txawg no lub tsev ces nyob kiag rau hmo no xwb thiab ces nyuam qhuav yog hmo thib peb ntawd xwb no lauj. Ces ua cas txawm sis rov qab los mus quaj los mus nyiav ho hnov suab qeej suab ntua mas nrov tuj toog nram lub niag khaub tsev nrad tuaj. Hmo no mas tag zej tag zos ces yeej hnov tag li ces cov neeg mas ntshai tag kev ces lawv thiaj li tias, ua cas niam Txooj Kwm yuav mus ua dab txaus ntshai tag npaum li no lauj? Zaum no mas xyov yuav ua cas lauj no ces thaum ntawd lawv mas ciaj ib hmo ib hmo yeej tsis tsaug zog li ces, ua cas yuav mus muaj tej qhov xwm txheej txawv tag npaum li no yuav ua li cas lauj no ces lawv thiaj li mam sib npaj ces nyob kiag rau hmo no ces ib ib hmo qaib qua tshawv tshaw ces mam ntsiag lawm. Lawv ntshai tsis ntshai li ces lawv thiaj li mam npaj kiag hnub thib plaub ntawd xwb ces lawv mam li ua neeb nim no kho lawv lub zej lub zos thiab kho tej vaj tej tsev hais tias kom tus txiv neeb ntawd ua es txawm raug nyiaj ntau npaum li cas los lawv mam li nim no khwv mam them no na. Ces thaum tus txiv neeb no ua tag ces tus txiv neeb no thiaj li hais tias, Ua no lauj, nim no kuv ua neeb tas kho nej lub zej lub zos lawm mas tsis pub dab txheej dab qus los mus txeej lawm, tab sis mas ua li no na, nej yuav tau dam nim no cov pas txiv duaj ntawd coj mus rhais cia rau pog tim tej ncauj ke kuv tag nrho ntag, thiab ib tug pas ntawd mas nej yuav tsum khi ib txog saw ntuag rau no. Ces thaum ntawd ces lawv thiaj li ua li tus txiv neeb ntawd hais ces thiaj li muab cov pas txiv duaj ntawd coj mus nim no txhos rau tej qab kev qaum kev ho dai nim no saw ntuag rau tib si hais tias kom tus niam txooj kwm ntawd tsis ua dab tau los mus nkag rau lawv lub zej lub zos li lawm no ntag na. Ces ua thaum no lauj ces cov neeg thiaj li mam ua li ntawd tag ces ua ciav txawm nyob tau ib ntus los tom qab ces txawm ntsiag to lawm. Ces cov neeg thiaj li mam rov qab nyob ces zoo li lub zej lub zos mam li rov qab sov zuj zus sov zuj zus tuaj. Ho nyob li ntawm Txooj Kwm thiab nim no Tub Txhiaj lawv ces txawm cia li khiav mus raws kiag ib co kwv tij nyob deb deb rau puag sab nraum dej dub lawm no na. Es yog li no nyob li zaj no mas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag nyob rau hauv lub zos Tiaj Ntseej thaum xyoo 1978 79 ntawd. Es yog li no ces kuv dab neeg Hmoob muab zaj no coj los tham thiab cheem tseg xaus li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg sawv daws, thaum nej mloog tag los thov nej sawv daws tsis txhob muab ntaus nqi, es cia peb mam li soj qab koom mloog nyob li zaj tshiab uas yuav los txuas ntxiv tom ntej no. Sawv daws nyob zoo.